Ana tutukaran tanguan aldaw, ana mananangad sa tulong importanteng rolyo nya nasanggunian sa lokal na gobyerno. Okay. Ana sanggunian na agko importanteng rolyong pigampanan sa lokal na gobyerno. Nakinsari agko sira tulong importanteng functions. Ading nasabi ng mga functions amo ana legislative functions, quasi-judicial function agading legislative inquiry in aid of legislation. Anak kada usad niya ding nasambit ng mga funksyones, ago kanya-kanyang katuyuhan, tanganing maasigurar ana efisyente ag epektibong paggobernar sa lokal na gobyerno. Ana legislative function mga ipatngod niya ding sanggunian, imbuelto ana otoridad na magpanday ag magpasar ning mga lokal na ley sa paagi ning ordinansa o resolusyon. Ading nasabi ng mga legislasyon agkupuwersa ning usad na ley sa nasasakupan o jurisdiksyon kinbaga mga ipatngod local laws agkaipuan ning maray sa pagpakaray niya ng mga manlain-lain na aspeto ning pagbuhay-buhay sa komunidad, partikularmente sa mga barangay. Sa pagrear ning mga ordinansa, anasanggunian na natutugunan ang mga isyu na nakakaafektar niya sa komunidad. Aring niya na public safety, health regulation, social welfare, agading environmental protection, ag iba pang aspetong development, iba pang aspeto nin development sector sa komunidad. Sa paagi niya ding nasambit ng legislative function, anasanggunian nakakaresponde sa pangangaipo ag iba pang inagrangay niya na lokal na populasyon. Nagikrear ning lay susog sa kakaibang sirkumstansya niya na sa kandang jurisdiksyon. Anak quasi judicial function niya nasanggunian amo ana pamamayo o pagdispatsar sa usad na kasong administratibo na imbuelto ang mga elihidong lokal na opisyal na nakakumitir ning pagbalgar ning ley o pagkakasala. Ading nasabi ng function na importanteng maray na mapanimbag ang mga public official sa sakandang mga aksyon para maasigurar ana matanos na pag-uugali sa serbisyo publiko. Sa pagtauning paghatol sa mga kaso na imbuelto ana pibanong misconduct o pagbalgar ning ley, ana sanggunian pipanindigan ana prinsipyo nin maray na paggobernar ag pimantener ana tiwala ning publiko sa mga opisyal ning gobyerno. Ading quasi judicial function nagiserbi bilang pagsitar sa mga poder nin ilihidong opisyal piasigurar na maninimbagan sira sa sakandang mga aksyon. Ayan ha. And an legislative inquiry in aid of legislation, yung ikatulong importanteng rolyo, amuman ana function nyo na sanggunian na magtipo ning mga impormasyon tanganing makadesisyon ning tama sa pagpanday o pag-amendar ning mga ordinansa. Ading nasabi ng proseso na bistado man bilang remedial legislation, pinagitugutan ang nasanggunian na magkondusir ning mga research, mga hearings, public consultation, meetings ag iba pang pag-aadal tanganing makatipo ning mga inputs sa mga stakeholders ag tanganing maimpormaran sila sa gigibuhon nirang desisyon nya di pong mga legislador. Tanganing maging efektibo adi mga ugang, ading nasabi ng mga functions kay puan na mag-establisar ang nasanggunian niya na sa kandang internal rules of procedure o yung sa kandang rules sa proseso ng legislasyon. Na adi pong nasabi ng internal rules of procedure, kinakaipuan naka-align sa sakandang mga responsibilidad aga magtauning giya sa sakandang mga proceedings. Sa pagsunod niya ding nasabi ng establisadong internal rules of procedure, maasigurar niya na sanggunian ana transparency,
patas ag epesyenteng nga decision making process na kinsari mas lalong magiging epektibo, epesyente, matanos ag makaskas ang paggogobernar sa lokal na gobyerno.